Daluyon. Napalabas, napan ni Vanessa iti lugar a nakadisgrasya ni Mateo. Ket di na ninamna mga agsarak daijay kanina na Marcela. Naikan nga ro dagito iti gundaway nga agsarita. Ket dita, nalawlawagan ti amin iti nagbaetanda. Iti sa bali abangir, imparupa ni Andreo ken ni Senyor Ismael a nakasagana ni Vanessa amang tungpal iti saritaan da asaan daytoy nga aglibas. Kinunamot ni Senyor Ismael amanipod iti dayta agundawa sanen nga irengreng ni Andreo ti panangikalay sana ken ni Vanessa. Gapu iti kelat a panagbaliw ti desisyon daytoy. Iti may sa arabii saan na makaturog ni Nana Marcela. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Daluyon. Uray anya ti aramidag. Saan apulos amapunas iti panunot ko. Ti posibilidad asibibiyag pailaeng ni Mateo. Amok. Ti bagbagalakit di dagiti dadduma nga amangan numapukpukahon ti limbong ti panunot ko. Ngumsaan. Talaga. At dagtok-tok-tok. Asino ti nga ilimitik as ti nga oras ti rabi. Ay, Diyos ko. Ang mga numanagdakdakas nagdayta. Ay, saan arumbang alukatak tiri daw iti pagtangan me. Ang mga nuan niya pa iti mapasamak kanyak. Nagtuktok manan. Saan? Yaklukatan tiri daw. Marcela, andan sabot at tuk-tuk-tok. Mindo, saan mo aluklukatan tiri daw? Ang mga numanagdakdakas na ita. Ang mga nuan niya pa'y ti aramidin na kadata. Ang anya ko matibasol ta. Tapno pagaramidan data iti dakais. Basta, saan mo aluklukatan? Ang mga nuan niya ti mapasama. Nasken amaamuan ta no asino ti agtuk-tuk-tok. Mala, mabitla ang tasyak ti mangilukat iti ridaw. Rumwarak takitaag. Anya ti kunam, Vanessa? Sumurutak ka ni Loretta, Papa. Kaya't ko ti makaaliwaksay. Ti kunam ka di ket palubusan ka. Ha? Saan ang mabalin? Apay adi nakpalubusan, Papa. Gayam ko ni Loretta. Sa anak amaan ano no iso ti kadwa. Amom, Vanessa. No saan lang nga kabsat ni Andreo ni Loretta. Diyak pa'y kumakayat, apadap awam dito'y mansyon. Papa. Ulbod ni Loretta. Nakisarita aken kwa na itinasayaan. Dinamag ko no amuna no sa dino tayan mo. Ngam naglibak kanya. Isuasaan ka palubusan na sumurot iti sa dino man apapananday jay a Loretta. Apay ngay, saan matan ang nagsubli diti unag ti balay ni Mindo? Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Amangan no pinagaramidanan iti dakas di agtuk-tuk-tuk itay. Nagtangkan tumot nga minti ulo ni Mindo. Kinunak lang arudan asaan arumwar ngam nagpilit pa'y laang. Ay, tinasayaan. Awagak ni Manuel. Talaga napalalon di panagdanag ko. Apay suka di dayto ya makikita. Si bibiyag ka, Mateo. Agpayso, tatang. Si bibiyagak. Nalasatag ti patay. Gapoy ti kasdiyaan na pagtengko iti daydi akan ito. Ay na, Diyos ko. Agyaman akta si bibiyag kagayam anak ko. Ang kasanaw. Anya tinapasamak. At iddo ka salaysayan, tatang. Basta hindi nakapuutak. Adda ako niti may sa kalapaw. Nga adda iti sa bali a lugar. Adda yu tinakayanutak iti daydi agun daway. Aniya. Pangaasiyo, tatang. Saan tayo napagsaritaan pa'y daydi ang napasamak? Agyaman tayo laangin iti Diyos. Gaputa di nagpinaybayan. Iso akalpasan ti panagimbag ko. Babaen iti nasaya at ti panagpuspuso na at tao anang tulong kanyak.
adtuyak ita akasang sanguyo. Si bibiyagak, gaputa inispalnak ti Diyos iti daluyon. Wenno dawel ti biyag adimteng kanyak, tatang. Panagkunakot saanin anasayat daytoy, Nana Marcela. Talaga asabalin, Manuel. At dalakit din ti dakas anapasamak kinimindo. Pinagaramidan lakit din iti dakas din nagtuktok itay dito'y pagnanagdan. Ay, Tinasayaat, Nana. Kiddaw kung titulong dagiti kakalugaran tayo. Tapno sa... Mindo! Anyat na pasamak kan ka. Apay nga itakalaang. Sino tinangdangran kan ka? Tatamin daw. Anyat na pasamak. Apay nga ita kayo lahan. Dinto ta itay kanupay lang arimwar kayo kunan ni Nana Marcela. Ay na, pasensyakan Manuel. Naistorbo na kapaigaya mo ni Marcela. Kasano ajak kidawan titulong ni Manuel. Kat di ka moten nagsublay. Talaga ang nagtanda nagakan kami do. No kasta, saan ka nasimurot ka ni Loretta? Saanan, yaya? Sigurado nga minadakkel manan ariri no impilit ko ti kayat ko. Vanessa, balasang ko. Kagura ni papatigayam ko, yaya. Anya? Una yan ni Senyor Ismael. Apay akagura na ti amin nga adda iti aglawlaw na. Ay, anya nga tanti mapaspasamak kan kwa na. Jak mo, yaya. Ngam no anyaman ti mapaspasamak. Mamati ak nga adda ti pakainaigan ti palimod na akayat ko aduktanan. Marikriknak nga adda ti saan mo nga ibagbaga kanyak, Mindo. Ay, Marcela, anya ka didaytan nga ibagbagam. Madlaw ko ititignay mo lakay. Adda ti limlimod mo kanyak. Kat marikriknak nga adda pa kainaigan da ita itinapasamak idirabi eh. Akwa, Marcela, ikarim kanyak. Nuan yaman ti pudnukken ka. Agtali na edla ko makadataadwa. Saan pa'y arumbang amamuan ti uray asino man? Mindo, ibagam man kanyak ti agpaiso. Anya dayta nga ipudnom. Pangaasim ko mata ibagamon no anya dayta. Aglalauken ti marikriknak. Marcela, pudno amin nga atap mo. Talaga gaya masibibiyag ti anak ta. Anya, Mindo, saan ka kadi amang rabrabak lang? Saan? Tadyay nagtuktok iti rabi ay akinitak iti ruwar ti balay ta. Ni Mateo nga anak ta. Anya, Diyos ko. Ang pangaasim, Marcela. Ikarem adatapay lang ti makaamoy ti dayta. Kaputa iso tikid daw ni Mateo. Anya ngay nga ta tinapasamak ka ni Mindo idirabi Manuel. Kunana mo ta sinapol na kano di nagtuktok iji balayda, Nanang. Hindi na kanon nakita. Nagsawar ka na, iso anabayagan na nagsubli iji balayda. Ay, hanggang asino nga dyan nagtuktok iji balayda. Day tamot nga roti pampanunutak, Nanang. No asino day jay. Tapay asaan mo na nagpakpakita, di rimuar ni Tata Mindaw. Ay, talaga nga doon ti saan ama ilawlawag ama paspasamak dito'y lugar tayaw. Nakabutbutang paikit din, anak ko. Panagkunak, Nanang. At datag pangpanggap iti dakas kada Tata Mindo kun Nana Marcela. Anya, ay Diyos ko, hanggang apay, iti anya aga po. Apay akayat da pagaramidan iti dakas da Mindo kan Marcela. Day tatinas ka na maamuak, Nanang. Iso nga ikagumaktag paliw iti asidag ti balayda no rabi eh. Boss, panagkunakat saan ka akontento itinagbalin a desisyon mo? Anya ti kayat mo asawan, Dodoy? Madlaw nga minanaw nagtipampanunutan. Ket no Jack Mariro, may papanday tayo iti panangisanod mo itinalpasan asaritaan nyo. Iti kalay sayo ko ma, iti day a Vanessa.
Jak ilibak, Dodoy. Ang panagkunap. Dakdakkel to ti pakairanudak gapo iti kasjay ang nagbalin na desisyon ko. Saan ka mawatan, boss? Kasano kuma ako na madakdakkel ti pakairanudam? Numadlaw mat nga aburido kamot ita. Gapo iti sana natuloy akalay sayo kini Vanessa. Simple lang ti kayat ko asawan, Dodoy. Gapo iti naramid ko. Amok nga ininot ama al-alak ti panagtalak ni Vanessa. Ket dayta ti kapatgan para kanya, Dodoy. Adda na panan ni Mindo, Manuel. Iso apasensya kan barok, Agsublikan tulaengan no kayat mo ama kasarita ti asawa. Nana Marcela, awan ka di tinadlaw yu kan ni Tata Mindaw. Hindi simangpat itay parbangaw. Anya ti kayat mo asawan, Manuel. Anya tinadlaw mo kin ni Mindo. Diyak ka mo na nagbidutak lang, Nana Marcela. Nung kaslad dati saan nga imbaga kadatan ni Tata Mindaw itay parbangaw. No siyakla ama isa. Awan ti kasta anadlaw ko. Basta mamati ak iti imbaga na anagsawar. Ngam di na nakita no asino di nagtuktok dito ipagtaungan may. Amum ka di kayat kuma ni Vanessa ti sumurot iti napanan ni Loretta kabsat mo? Musakla may sa senyor. Awan mo't siguro ti dakes na no bilang lang saan ka di? Di mo ngamin maawatan, Andreo. Naglibak kanyak di kabsat mo. Sinaludsod ko kankwana no amuna no sadino tayan ni Vanessa. Ngam naglibak. Imbaga na nga awan ti amuna. Ngam idi sinurot ko itinalimad. Naduktalak nga amuna matgayam no sadino tayan ti anak ko. Isu ala dingitek, Andreo. No ibagakan ka ita. Nga awanan ti panagtalek ko iti kabsat mo. Awan mo't ti bibiyang kunita, senyor. Parikot mo daytan. No awanan ti panagtalek mo iti kabsat ko akasingudan agayem ni Vanessa nga anak mo. Anya ti kayat mo asawan? No awanan ti panagtalek mo ko ni Loretta. Adakan ka dayta. Saan ko apakibiyangan ti desisyon mo? Gaputa kayat ko nga ano pan ti utak ti panakatambang ko. Oh, apay kasla nagsarimadeng ka, senyor? Kunak, kayat ko asapulan ti utak ti panakatambang ko. Dayta ti kayat ko nga asikaswan. Doon kasta ti reaksyon ni Senyor Ismael. Kayat na asawan at talaga nga dati sa bali apanggap na, boss. Kasta mo ti pampanunutag, Dodoy. Ket husto di atap ko idi pailang. Saan arumbang abastag talaklatan ka ni Senyor Ismael? Gaputa uray pa'y nga tano kasano kasingad ti panaggayem da iti day di amak. At dalat ta silid ti kinagamrod iti kinatao ni Senyor Ismael. Boss? Saan langan ngagsigsigurado ni Senyor Ismael? Ngamin, saanak abasta paati iti kinatuso na. Sana rumpeng nga papiktara na kadagitiing pagbagakanyak ni Andreo. Amok nga raramidan na lang dagijay. Gapo iti panangisakit na kini Vanessa. Ay ayatan na ni Vanessa. Kat amok nga ramidan na ti amin. Kat amok, aday dati pang tangtanglan ni Vanessa kankwana. Ngam saan narumbang nga paiturayan kit din ni Andreo kini Vanessa. Sana bale. Patsa ka mabawing kuntumot lang ti amin. Kat saan to na ni Andreo ti paiturayan kankwana. Ngam no ita, asigaswag ti plano nga aramidan,
may papan iti lugar dagiti mamirmiraot. Jakon urayan pa nga danturum so aparikot, gapo kadagiti agindag iti dayjay a lugar. Isu nga itapay lang, rumbeng arugyakon ti agtignay. Kunaklano din na kayat asangwan kan kasarita lakay Mindo. Senyor Ismael. Idinauda kinasarita ka. Uray ka la na ospital. Saan ka di? Anya ti masapol mo, senyor. Apay nga imay ka. Amo ka saan ka nga umay ditoy. No sana napatag ti gagaram. Naimbagtam mo manapatag ti gagarak, Mindo. Amo ka may saka kadagiti tungtungpalan, dagiti kalugaram, apadam, amamirmirao. Namuak ti amin, tipan nakisarita kada kayo ni gobernador. Anya ti kayat mo asawain, Senyor Ismael. Apaya nadakamat mo ti maipapan iti bilin ni gobernador. Kasayaatan wag tungpal kayo langan iti bilin ni gobernador. Ngem tinakarkaro pa iti mapasamak kada kayo iti daytoy a lugar. Anya ti sungbat ni Lakay Mindo ken ni Senyor Ismael. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon. Napalabas, iti may sa Arabii. Nagdanag ni Nana Marcela iti kilat nga da nagtuktok iti pagnana danda. Nagduado ati baket anang ilukat iti ridaw. Iso anila kay Mindo ti rimuar anang kita no asino tinagtuktok. May sangaro da napatagabanag tinaduktalan ti lakay. Iti sabali abangir, dinamag ni Dodoy kani Andreo. No pagbabawyan da ito'y ti di na panangituloy, iti natulagan akalaysada kumaken ni Vanessa. Ngem kinuna ni Andreo, nga awan ti pagbabawyan na. Gaputa muna nga ininod amaalanan ti panagtalek ni Vanessa. Kabayatan na, napan ni Senyor Ismael iti lugar dala kay Mindo. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Anya ti masapul mo, Senyor. Apay nga imay ka. Amo ka saan ka nga umay ditoy, no sana napatagtigagaram. Naimbag, tamo manapatag tigagarak, Mindo. Amo ka may saka kadagiti tungtungpalan dagiti kalugaram, apadam amamirmiraot. Namuak ti amin, tipan nakisarita kada kayo ni gobernador. Anya ti kayat mo asawan, Senyor Ismael. Apaya nadakamat mo ti maipapan iti bilin ni gobernador. Kasayaatan, nuag tungpal kayo langan iti bilin ni gobernador. Ngam tinakarkaro pa iti mapasamak kada kayo, iti daytoy a lugar. Nabagas ti binalikas mo, Senyor Ismael. Pamaneknek, at talaga nga dati pa kayo naigan nyo kan ni gobernador. Amo, Mindo, bilibak matkan ka. Uray la na hospital ka, idinaudya pa nagsarita ta. Angam adtoy kamanan. Naturad, asumangsango kanya. Gapo, tawan ti rumbang apagbutngan mikan ka, Senyor Ismael. Talaga naturad ka, Lakay. Angam sigilaan. Kitaag, nuan ya, ti maaramidan yo. Nagdakasan ti kasta nga imbagbaga anakan ka, Mindo. Bay amon, Marcela. Awan anya man na kanya nga uray pa anya ti ibagbagana. Sana balay,
Taurean niya ti mapaspasamak. Saan na tayon amabot-buteng pa ni Senyor Ismael? Mindo, Ita ka di pa'y amabot-buteng na tayaw. Jaklapat dyan, Marcela. Mindo, kayat ko ang makita ti anak ta. Dumtang tumot lang dayta, Marcela. Idirabi imot la kuma. Ngam nasiputan na ngamin ti idadateng ni Manuel. Inayabam gayam. Kasano kat nagdanagakmat ngaminan, tadi kamutla ag sublain. Amumon wapay, Marcela. Iswadi kan agdamag. Angam sa nabalay. Dumtang tumot lang ti kanitong agpakita manan ni Mateo. Urayam laeng bakit. Naturat nga agsasauday jay alakay Mindo. Kunamlan at dakabalan na. Isuna lang ta sa narumbang agtalakaklatan. Nang runa, katada pa nagkaykaysa dagiti agindag iti dayjay a lugar. Narigatan. Amangan kitdimet no sakto ti maklaat, no bilang tadda ti maaramidan dagijay amamirmiraot. Iswasa na rumbang ngagtalakaklatan. Agdamadlaw ko kada kayong Nana Marcela. Anya dayta, Manuel. Adda ka di sa bali ita kanyak. Makitak iti langayo ita. Di na idumdumak yung naragsak yun, Nana. Kun madlaw nga inspirado kayo ita. Kasta ka di barok. Amo, Manuel. Uray anyaman ti dumteng apasamak iti biag tayo. Saan arumbeng apailuyos tayo latan iti ladingit ken limdo. Ha? Agasam day ta, Nana Marcela. Ultimo ti panarita yo. Kalata nagbalew. Sana nakas ide, akanayon aladingit ti dakdakamatin yaw. Si kakit di mo't barok. Apay, di mo ka di kayat an aragsakak. Ni, saan man Nana Marcela? Isuna lang ta talaga mas daawak. Kaano la day din nalaos ti danag yaw. Gapoy ti iruruar ni Tata Mindaw. Saan aya? Pudno day ta barok. Inawawagan ka pa'y nga road. Ngamkas itinakon-nakon. Saan nga umdas day ta arason. Tapno agtali na edakit din analiday. Saan amabalinti kasta, Manuel? Apay anak kasukat ka, Vanessa. Rumwarak, papa. Di mo ko naan alapdan nakarumwar. Natangka na talaga ti ulo man niya. Apay ka di manan. Anya ti dakas na no rumwarak. Tasadino ko matipapanam. Kan maysa, rumbang la asyak ti umuna amakaam mo, nusadino ti papanam. Una yan, papa. Talaga gayam ati kayatyo katenglen nyo ti biyag ko. Nunas kan nga ramidak dayta, apay gid din nasaan. Nalabos kan, papa. Kayat mun sa manan ti makaraman. Ala, ingkag peles iti parabalay. Saan ka mabalin arumwar? Anya? Na, ada nagsarda nga lugan iti batog. Sigurado ati simmangpet, katika kuyog ko arumwar ko ma. Ngam, gaputa di na kayat apalubusan. Okay. Agpupukak lang aruden iti sileg ko. Sino nga tati simmangpet? Kita kiti tawa. Ni Andrea. Talaga ka di asaan ka arumwar dito'y silid mo, balasang ko. Ang mga numakaungot ni papam. Ni papa tinang lapad kanyak arumwar, yaya Claring. Iso nga ron ti makamong agpalawag ka ni Andrew. Vanessa, balasang ko. Nakadkadlaw nga araramidam ti kastoy. Tapno ti amam ti maipit. Nagbidot ka, yaya. Nalawag ti imbagak saan ka di? Ni papa tinang lapad kanyak arumwar. Di na kayat arumwarak.
Iso nagsukata ko niti para balay. Iso la dingitak, yaya. Ngam talaga asana ka rumwar dito silid ko. Pakibagayo ka ni papa, ngagtali na edaklaan ditoy. Itay inawagak ni Vanessa. Kuna na nakasukatan, senyor. Nakasas daw. No apay ako na yung agpulpulas pailan. Kuha ngamin, Andreo. Di na kaya tikawas na itay, iswa nagsubli ang nagsukat. Ano niya? Uray anya tikawas ni Vanessa. Sigurado abumagay kan kuha na, senyor. Iso akasla imposible nga agsukat dayjay. Senyor. Ne, at day tagaya man ni Claring. Sigurado sumarunumat ni Vanessa, Andreo. Oh, Claring, sa dino tayan ni Vanessa. Ladingitak, senyor. Jak napilit arumwar iti seled na. Gaputa iso kanumat ti kayatyo. Linapdam kanumat arumwar. Anya ti kahit asawan da ito senyor Ismael. Apay adiyo kayat aparwaran ni Vanessa. Ne, saan nga iti kasta, Andreo? It's a misunderstanding. Urayan nak ditoy. Sakti mga yab kini Vanessa. Kita aglaang no anya ti aramidan ita ni papa. Amok nga addan ti sanda pagkinkin na awatan ka ni Andrew. Nadlaw ko dayta. Vanessa, lukatam to'y ritaw. Iso dayta. Kunak tumat nga agaburido ni papa. Vanessa! Baybay-ak ni papa. Saan ko nga iluklukat Vanessa. kiridaw? Anya ka di talaga ti agpaiso yaya Claring. Mabalin ka di nga ibagam kanya. Kaya't ko amaamuan no anya tipod no. Talaga nakapulasan itay ni Vanessa, Andrew. Anya? Ngam kinuna ni senyor, asaan na apalubusan arumwar. Ngam saan ngamin nga amo ni senyor asika kumati kadwa ni Vanessa arumwar. Agpapantay saan asyak ti kadwa ni Vanessa, yaya Claring. Saan na may parbang ti pananglapad na ken ni Vanessa? Andrew. Iso nga uraan niya pa ti ibaga ni senyor. Agdadata nga iso ti makagapo. No apay asaan na matuloy ti papanan ni kuma ken ni Vanessa. Jakon malapdan pa'y tiriknak, Mindo. Talaga akayat kun makita ti anak ta. Wahin ko nakbet, Marcela. Saan ka ngagdanag? Makita mo ni Mateo iti mabeay. Ay na, Mindo, talaga magagaran akon. Sa dinong amin ayati ayan ni Mateo. Lading hitak. Ngam di na naibagay di nagkita kamay. Idi ngamin nasiputan na nga da sumungad. Naglingad kami. Kalpasan na. Nagpakadan kanya. Kat kuna na sumarong kartumanaan. Jakon malapdan ti gagar ko makakita iti anak ta, Mindo. Imbagak matan kan ka, Marcela. Anos laeng. Amok nga iti mabiit. Agsubli dito ni Mateo. Mamati ka magagaran matan makakita kan ka ti anak ta. Pasensya ka lakuman, Andreo. Madikano tirik na ni Vanessa. Isumat lagaya makalat-latan na nagsubli iti seled na itay. Anyan, senyor? Apay nas ka na pagparangan nyo manen ani Vanessa ti makagapo. Iti sana pa nakatuloy ti pagnami. Anya ti kayat mo asawan? Apay anas ka na pagparangan nyo kanyak abasol ni Vanessa ti amin. Idinto tatipod no. Ket da kayo tinanglapad kan kuwa na arumwar. Anya? Andreo, saan nga iti kasta? Gas iti na ko nakitayen. Saan tayo lang nakikinaawatan? Apay kumasan ko apalubusan ni Vanessa kat sikat ikadwana. Daytangarod kat, senyor. Nalawag ang mapilpilitan laeng ni Vanessa asumurot kanyak. Ngimno kayat natirumwara di na kadwa? Saan mo apalubusan? Kasta ti maawatak, Senyor Ismael.
Awanin ti sabali amang ibaga kini Andrew iti amin. No saan asika, Claring? Senyor Ismael, pasensya Saan ako na makapagpasensya? Naumakon. Isu nga itamot laeng, pumanaw kan. Senyor. Nangeg mo mat siguro timbagak. Pumanaw kan, Claring. Saan ka kasapulan dito'y mansyon? Isu pumanaw kan. Sige, Yaya. No dayta talaga ti kayat ni Papa. Sumurotakkan ka. Aniya, Vanessa, balasang ko. natangsit ka talaga, Vanessa. Talaga karkaritan nak. Isu nga aramidek nga rudan ti rumbang. Ipupuk kalaangan iti agnanayon. Aramidam, Papa. Takita laeng noan niya ti mapasamak iti partnership yo kani Andrew. Aniya, Sige laeng. Aramidam ti kayat mo. Sa anak nga agkadkad. Agdisnudo ak, Papa. Ngem kita laeng. Noan niya ti mapasamak iti bidot nga aramidan nyo. Umay ka di ita ti anak ta, Mindo. Jak may baga Marcela. Agaman niya ti amuta. Amangan no umay dayjay. Ay na, sapay la ko mga ta umay nga agpaiso. Talaga magagaran akon ang makakita kan kwa na. Kas itinakon-akon ken ka, Marcela. Lapdam ko mati emosyon mo. Tano bilang umay itan ni Mateo. Saan arumbang nga dati makadlaw iti kaadana. Laglagi pa. Tiam mo ti amin ket natayan ni Mateo. Di ka madanagan, Mindo. Matungpal ti kayat mo. Datalaang ti makaam mo itipod no may papankin ni Mateo. Mindo, at nagtuktok to. Mabit lang tayo nakitaan. Amangan no ni Mateo daitaan. Mateo, anak ko. Mateo. Kunaklakit din, no talaga nga awan ka, anak ko. Kunaklakit din. Jak mat impagarup ngagbiagak nanang. Jak impagarup amalasat ko day di anapasamak kanya. Mateo, anak ko. Anya ka di talaga tinapasamak. Kasano anak kalasat ka iti day jaya adidigra. Jak may lawlawag nanang. Nga mabalin ka di. Kasaya atan no saan tayo na pagsaritaan ti maipapaniti dayta. Gaputa uray siya ka mismo. Marigatan ak amang ilawlawag iti amin anapasamak. Tilaangin pagyamanak. Kat si bibiyagak nanang. Sabagay, husto ka, anak ko. Tinapatag kat si bibiyag ka. Katadakan dito eh. Wen nanang. Dayta ti kapatgan. Oray kadagay tinaasidag kada tayo nanang. Aging kat mabalin. Ilimod tayo kumapay laeng ti may papankanyak. No iso ti pagsaya atam, anak ko. Matungpal dayta. Awan ti rumbang amakaam mo si bibiyag kagayam. Agyaman ak nanang. Makatulong dayta iti misyon ko. Anya amisyon, anak ko. Anya ti misyon ni Mateo. Gagayem, di uliwayan na denggen. Ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!